iyo binagijose gutya ukabona hari umuntu urigaye, wabinagana gutya ukabona hari urigaye, kubera ko ufite so na nyoko, hari imiryango ikomeye, ufite buri kibazo ugise cyose, mu muryango ukomanga bakagukingurira, ikibazo cyawe kigakemuka. Ntabwo byakaguteye kugira abo ukina ku mutima cyangwa ngo ubahohotere, ahubwo byakaguteye gushima Imana no kuragiza abandi bataragira ayo marembo yo gukomangira. Kubera iki? Umurengwe w'impamba y'urugendo yateye abantu benshi kurengwa, hanyuma bakihakana Imana. Ntabwo impamba y'urugendo igufasha muri ubu buzima. Imana iba ikugiriye icyizere ikaguha kugira ngo ubeho ushima Imana, yakaguteye kuyibagirwa uyihakanye mu bikorwa. Ahubwo niba waragiriwe amahirwe wakabaye ushima Imana ndetse ukaragiza n'abandi bataragira ayo mahirwe, aho kugira ngo ugire uruhare rwo kuvutsa bamwe mu benda kuyagira, kugira ngo ayo mahirwe bakagize nayo uyikubire.